na yi ta yawo ne hanya muna hawa ji da ta ga na alwa na gina ala ko ga je ke na ni mo ja hawa ma sina ke ji ke pure ke le so tuli na yo ni na ni ida na ga ji de na yo na ka lo na ka na ona ngele ku ti wa una wita le kai yalo ona mapula kuna wita le kai ona wita le ka kuna mapula ona ba shanga wita le kai ala de temu ke teo ko ta bua yela ha se le ta fuli le ba chamba sula ona e se wa mo tembe ni haka ga yete ta hamuna kala tala ko kana dina ka shebo ona ara yete mo ka ba ona da ba na yo ka ota da ka yana na jeso ka mejele ku ga to na haili mona lele bona ka muso wa na lela hana ka wu ba kwa ki ndade na hanje da lele ka wata ile mo ke ba di mona ena le nda timo ko wana kama Yohanu ena nda kwa haka da ka wata ko ena kan ka ni da de mo ko wa inda de kama Yohani yanda da de ka ni ke ba ta o ke ta ba ka supa muso o na o teng e ka kona o se ditha ele le buso e di denteng go tswa le sotho le puso empa o na wa di ke o ka ka ne o betinse le di ta puso a o jane wa se di ka ba wa ba re o bua le puso di mo te halang masina se le tsena le ya ba yanda me o tla dia ba na ha so Mario anga ku muso wa sisi konda ndatoa ya uka tabayena gwale gine ke batla uka le go gure ana de ha ke a hlalosa gona go ba reng na de soka le ba habo ba SR ba no lo fallwa ke go Lesotho le inehele go Afrika Borwa go bane ba ena le matlo le dikgwebo le masimo le tsohle Afrika Borwa o ba tlosa jwang batho ba o tabeng da ba yo wa utlwa ho ha ke taba mata ha ba ho di sente na le matlo le dikgwebo ga ka ga le se go le ha ke wa utlwa ke mo le mong wa go ke mo le mong wa bona e so wa go ha ba utlwa ha ba utlwa taba ha le na sente le na le kgwebo le na le na futa bo ha ke go wa utlwa gona sente go nya mo le mondadi ga ka itholela ga ke nya mo le mo he empa ka ha re bona thutleo ya baso ka ta bena ha e mo le mong wa motho ka bobong e mo le mong wa bona ka o fela ke ka hona o bona re ile ka mau tunda te ka manyana empa da te ka manyana nna le wena le dadi le ka o tabodi dadi he te ba ba so ba ka ha te sa he te ba ba so ha ba re ba Mosotho o swetsa le ha go be o mo tsela go ha fela a ye ni mo na re ma ke le tsetse wena o ile tsetse ka ba ha wa dira eng ka ho la ka ba ta wa nda ka manyana la ka ba ta ba nda le ka ba sotho ha re so ka ba re hola ka di tseleng ta ba ha ile ta se se le ba la di politisi se bua ta re ga o ta ju ka ka da de ta wena ha ile tsena ele ka no go re fe Basotho o lwa le na di tsenya re fe Basotho ba o le bona go bona go go nya e tsa bona go nna lo wena da dire ga o da le tate ka maina le mongwe ao le diona ga e tseba le ke dimellana le lona le tla dimellana le nna hore ha kala bo tswa motho bomong ba hae le tla tshoreka a tshwana e khale ga mamelle se ke wa re komela hobane jwale o tla o fumana karabo o sa e lebellang ya utlwa le wena na le maikutlo a matla ditabeng tsena empa o tla etsa phoso mola go banna batho bana maikutlo a bona a fapane e re ntate a le tjena re dumelle Basotho ba ke ba kene hodima yona mona mo re fileng teng e lekane gore ba utlwa hantle na le ne le bua ka eng maobane Dale de Kituela home na ha de go ka menguru ba ma se ka dikgomo ntate ba le ka uta a e kwale ka mono e pela o mono ayina mdaung ye
sa khutla mo khwa sa kwana ndate le mo di mo holo ka le mo se seng hantle motseng ya mo datse ba thotobolo ya eno ndate o gompo mo tloelo mo fe wa sotho gale gona se ga tla di bua ka thoko ka kwana re shebeletse dipere ke mo makaletsa sa tsebo grase message grase message ndate re nagana grase message man yana de na banna a go re ke re nyawa me ba di ba gago o tlo khutlela na ba elela qetello man ke a le bona re ma meri hana le ka o da o be a fatshe mohalo ona nke maikutlo a hao khotso anda de ka mo khutshanya le ba boholo yanda de ke ba manganga ana la bohlanga wa botsa ka potla isa maikutlo amanyane fela ka botsa ana le mo maobane kila ka bua ka khutishimo ho enaneng la usi ana bua ka motho ye mongwe ana kila ka bua ka motho ye mongwe ana itsa molwanedi wa sekolo ya makhosi ana itsa mme a ba ba tshepisa gore tsatsi leo ba tla setswang di tla hlakwana bophiring nongausi andale nongausi a ba o tjhiso masimo atjha a re ba bolaya diphoofolo kaofela tsa yaba ka morao a ba tshepisa gore masole a bona a badimo a tla hlaloa tlhe le dikgomo di tla hlata a ba tshepisa ba etsa kaofela makgotsi ya ba manyesemane a kitena ka mokao mong ba lapile go sena ntho ba e jang diphoofolo di file ba emetse tokologo jwale ke bona ntho eno jang ka morao go bue ka ya ba go ba le press conference ntho a press conference eo e tisa eo ya ngausi ga o ka e bala buka eo ya e hlaga ka ngausi hanyana na makhuta ha tla wela ke ya management ho mo diboka ka baka la ngausi ha ba ka ba sukula bo ha ya le bo ke a le bo handati na klik dua klik nada klik ada musuh kita hukum kamu na anade anda tikegere muina no ba esa ba horeri nehele tatina ki bo amuri anade itsepeditse no tseo e buileng ka tsona ke a di anane ina ya boragwe yona ka nnete gae datere tabere mo ha ka matla a bagolo ba rona anade ba fileng ba ntse ba tselela gore naga ya rona e khutlele go gola anade haeba naga ena ya rona e khutletse go rona kapa e sa khutlela molemong wa go fenya matshwenyego a rona re le setšhaba sa Afrika ke re go kopanywe dinaga tsohle tsa Afrika re be ntho e le nngwe ha re tloleya morena mogolwane anade sada ke ena eo re leng yona e be naga ntho e ka fana ka lo e bitswang a federal state e leng jolo ka gasheya ya ka ana puso e kopantseng dinaga jwale e be rona bo Lesotho bo Afrika Borwa bo Swati bo mang re ba le mmuso mmotlwana tlasa mmuso o moholo anade
ke yona tharollo ya mofelella ya rona gobane ga re inela o tsebe gore lesotho mona re so be le maphara ya ntate ga re inela go maphara ka mono le no fetoa maphara morena mehleng ya rona e ne le bane ba neng ba kgaola dibomo ka marukgwe ba kenya menwana e mmedi ka pokothong ya motho a shebile kwana ya ntate e leng bana be ne re ba bitsa ba ntlo ya nomoro ba le keitšhineng ke a lewa ntate batho ba sena moinano ba ntho tse tileng ke thuto ga ba e tsotelle ga ba tsotelle thuto ga ba tsotelle temo ke nne e na le ka eno Afrika Borwa e ntse e lokologile tjena o tla fumana hore mokotla o le teng wa hore ba ye temong ga ba ye temong ya ntate ba itšheba matsogo ka gane jale ke iswa o sele morena e sa re e isa o sele nna kete a jare ga ne ke thauta mona gore le ganeng taba ena e sale ya boinegelo wa tsa ke a leboa ke a leboga ntate kgotsa mošwešwe o ga tšhiana o ganana le yona le mo le motho banga mohlanka gantse ke nagana mohlale o na ga e fela kuka ke tshoa letswana e ke ke a le mong ke nka le mong na re le ka ota bo se wa gutla le ntate Soka bo se wa gutla ntate Soka re phethele dumela ntate ntate mang Abdulmani Mulapo wala tanaha ntate Molapo oh si ntate kilina dimela le para mosese bono aletse mera ya esare ya go dinehele ya re tlhakanyetsa go tsona di kasolo e sa di balwa go tloga ka 1960 go na le resolution ya pele ya nomoro ya ikete makgolo a mahlano a leshome le metso e mene bua ditaba fela ntate Molapo nako ya gona ya fokola okay ne ke go na di kasolo tse nka matšhaba a kopaneng mo lesotho le buseleditse mobu mme lo pheta ko dipholo la santse le ka mosebetsi wa go lata naga yana ya gore e be re inehela e le go tswa fatshe morero wa gore e be re ka laola mobu ya rona ka mokgwa o rona re ratang ebile re gapelela le sotlhe se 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 le mobu seo ba ithapetseng tsona ka pola tlhaga bo boemafofane bo diketele ke a leboa hle ntate Molapo banna la go la itaba itsa le hlopha wena la ge nako e a fokola ne ga sena se re ka se etsa ba le ka o ta khutlelena ntate khutlelena re tsebe go phethela khutlelena re tsebe go phethela ntate re tla bona gore na ebe e tla nne fetele mananeong a mang jwang taba ena empa o na le molemo gore e hlaele ditsebeng tsa gago taba ena mamedi jalo ka ga o e utlwile ka modisana tumelo nako a re ke rata nate kgotsang o e buile nnete e kampa ya gutla ntswa kira mosidi nna ga ke dumelane le maetapelo ya sare le ga ke sa tseba Afrika Borwa ke maikutlo ntse kena ka mane ka MRTV re a phethela ne le gaota o sona la le Soka na le Soka o konthusa ntate o feta polelong e reng na ya sare hanana le Sesotho se reng tsa bo moshemane ha di jowe jwale yana nna ke se a ke sebetse ka ganya monna e kgaolwa ke letlaga ka ntate re bua taba mme re e komela ga e re fola e re fole ga re e fola re e fole mme tumelo ya ka ke gore ga o folwe fela ka gore nka e sa go hulanya jalo ka ntle ya nae o folwa ka mabaka go go be mabaka mona o tsalang gore na ga e le tate ga mainwana e le ntate le ka ga mabaka a batlang a feta a e mongwe ke ofe
mme a feta ye mong ka mabaka o tlameha gore a fetwang a dumele go ya fetang jale o dumela gore mabaka a lona le lesage a feta basotho bana ba reng e seng ka Lesotho molemong wa bona wa gopola na o ka gopola na ntate ka mainyane ya gona ke molemong wa banki e nngwe gobane le bona ba etsa dikgang molemong wa bona empa wena gore mabaka a lona le lesage a feta basotho ba hananang le gore Lesotho le inehele wa Afrika Borwa ke nnete ntate nnete ke tutuya ka teng ka nete ke le buile ntate le ka o daga fita phela sa ya ntate o ntate a ba gona le khutshwanyane fela re fumana ho hleng le ntaba lale a ja khona ho utlwa ba mamedi na ba ntse ntate ha wa mamela le ke ba tsile ke go mamela le tsela o ke le tseta ka mai a di ba go le mo le ya wana wa ka fa re na le nako e fokolang ntate re na le mokgahlelo wa bobedi wa lenaneo lena no tshwanetse re le buile haholo ntate mamedi e Motlama Africa FM ke maikutlo a kanana ya Basotho ke hore molemong wa Basotho Lesotho le inehele mme re ntse re nka maikutlo a hao ke a bona le ba dumellanang le yona ka mona hona le ba hananang le yona di tla nne di tswela pele di kgang tseno motabong ba fena o fumane ho kae ntate Tenana nne ha o letho tlano ha o letho menyako wa bo 35 ka tateng ka tatene ke mona ba ditse ditaba ba tlo reka skatara sa bale ba tlo kena ba phutisa mamedi e Motlama Africa FM ke mokgahlelo wa pele wa Halephama ona he re itlhophela ya mokgahlelong wa bobedi jalo ka ha o tseba tsela ya rona ya tshebetso ha e le la bone tjena lek ka hopola molwana wa ka koshi o kae wanna koshi wanna lek ai khona le kgolokwe lek koshi Mr. Makosholo mamedi mokgahlelong ona wa pele wa nna o lena rotlile kgatla ntshetsa pele taba ena ya SR hai re ba kere le bothata le bo bonyenyane fela re tla bona gona re sebetsaneng jwang mo e ka bang re ka fumana monyetla wa re pharalle mo ka fumana monyetla wa re pharalle sentse ke bona o tsebileng ka sehlohong mane gore na e tla tsamaya Tokoloho Band Izingane sutu Aibanya bana iya yang bana gumbu Aibanya bana iya yang bana gumbu Izingawa sutu